Hello, good day. Welcome to another episode of Kwentuhan Sessions kung saan pinagkukwentuhan natin ang mga cases decided by Justice Mario V. Lopez in preparation for the 2024 bar exam. Okay? For today's episode, we'll be discussing Honorable Saldi Uy Ampatuan, former regional governor, autonomous region in Muslim Mindanao as petitioner versus Commission on Audit as Respondent, GR number zero seven December 7, 2021. This is uh, an en-bank decision by the Supreme Court. Okay? And this is one of many, as in many, uh, COA disallowance cases decided by uh, Justice Mario V. Lopez. Okay? So, more than 10 kasi siya. Okay? Sobrang dami. So, yun. Know, this is part of the free audio case digest that we are offering in our YouTube. In this YouTube channel. Okay? So, let us now start. Petush, petitioner, sorry. Petitioner, former Governor Zaldy Ampatuan, as regional, regional governor, was among those held liable to settle the disallowed amount of $79.1 million for his alleged failure to monitor the activities undertaken by his ORG ARMM Chief Supply, Supply Division Special Dispersing Officer Adham G. Padaton. Diba? Haba ng ano, title niya. Pero ang nangyari kasi dito, nagkaroon ng ah uh, COA audit ng audit ang COA yung special uh, audit office nila sa ARMM uh, from January 2008 to September 2009 and it was found that there were disbursement to one supermarket Superama and that this this the disbursement uh, did this disbursement amounted to 79.1 million okay nasali si Governor Saldi ang patuan kasi sabi ng COA dito, bilang ikaw yung boss, okay, you failed to monitor the activities undertaken by your subordinate ata doon, okay? So, considering the amounts and frequency of the cash advances drawn and for failure to ensure all resources of the governor, government sorry, are managed expended or utilized in accordance with law and regulations and safeguarded against loss or wasted through illegal or improper disposition. So, sinasabi lang dito ng COA na ikaw yung boss, kasama ka dito, dawit ka dito kasi hindi mo ginawa yung trabaho mo na i-monitor yung mga disbursement. Okay? So, dahil Ampatuan, ang through his counsel, um, appealed to the COA and COA disallowed or denied the appeal, sorry, denied the appeal. That's why he went to the Supreme Court to uh, appeal his case, contending that he had no participation in the transactions subject of the notice of this allowance. So, sabi niya, wala akong, wala akong alam dyan. Okay, bakit ako nasama dyan? So, yun yung uh contention ng Saldi am Patuan, okay? And that is the issue now, whether or not ang Patuan can be solidarily liable for the action of his subordinate, okay? So syempre, ang ano dito is parang command responsibility, diba? Dab Ikaw yung boss eh, dapat alam mo yung kung ano ginagawa ng, ng subordinate mo. Yun yung point naman ni um Nicolwa, okay? However, the court decided, okay, and bank No, ang governor, ang cannot be held solidarily liable for the action of his subordinate. Okay? Justice Mario V. Lopez citing Madera versus COA. This Madera versus COA will always or most of the time will be cited by uh, Justice Mario V. Lopez in the COA cases or this allowance cases that he has penned. Okay? Yun yung lagi niyang uh, sinasite. Okay? So, Ayan, better na i-research din natin yan si Madera versus Koa. Well, uh, let's see kung pwede kong maisingat din yan for one audio case digest also. Going back, in the recent case of Madera versus Koa, we, the Supreme Court, confirmed the long-standing rule that acts or omissions committed by public officers are not actionable absent a clear showing that they are motivated by bad faith, malice or gross negligence amounting to bad faith in the performance of their official duties okay so ang general rule public officers are not actionable okay o acts or omissions committed by public officers generally are not actionable okay exception if there is a clear showing that they were motivated by bad faith malice, or gross negligence amounting to bad faith in the performance of their official duties. Okay, so general rule, hindi mo pwedeng kasuhan yung acts or omissions ng public officer. Exception, again, dapat merong bad faith, malice, or gross negligence amounting to bad faith in the performance of their official duties. Okay, so yun yung kailangan i-prove ng COA para ma- isali or ma madawit si Governor Saldi ang patuan sa sa kasong ito at uh, isa siya sa mga magbalik ng 79.1 million. So, pag dinidisallow yung yung disbursement, ang liability niya ngayon is ibalik ko yung pera. Okay? Uh, going back, uh, Justice Mario V. Lopez uh, said, this rule proceeds proceeds from The presumptions of good faith and regularity in the performance of official duties enjoyed by public officials Diba, lagi na din natin yun na nakikita And yung rule na yan makikita din natin in many of the cases decided by uh, Justice Mario V. Lopez Concerning chain of custody drug cases Okay, so wala, trailer lang para may ano, abangan kayo To overcome such presumption and hold them liable for their acts or omissions, manifest bad faith, malice, or gross negligence, the performance of your duties must be proven. So, hindi basta-basta ina-allege, kailangan prove. At paano i-prove? Siyempre, kailangan may evidence. Okay? So, how would you know that uh, the public official is guilty of bad faith or gross negligence? So, in here uh, it was bad faith and gross negligence or evident bad faith and gross negligence was defined okay bad faith or malice which warrants accountability in these allowance cases is characterized as follows evident bad faith connotes not only bad judgement but also also palpably or and patently fraudulent and dishonest purpose to do moral obliquity or conscious wrongdoing for some perverse Motive or ill will. It contemplates a state of mind a firmly operating with the furtive design of some motive or ill interest or ill will for ulterior purpose. Sinsa na, bumulog po tayo. Pero yun, yung evident bad faith daw is alam mo, sa utak mo pa lang, alam mo na kung paano siya gagawin. Kasi gagawa ka na ng mga fraudulent acts para map- magawa yung yung act na yun para ah uh, para ma-perpetrate mo yung act okay kumbaga na pag-isipan mo na siya ng todo-todo okay na alam mo na na paano i-perpetrate or paano makipag-conspire para makapag-collude kung kani-kanino para makalusot ka di ba so ganun yung evident bad faith na pag-isipan mo siya ng sobra at yung pag-iisip na yun ay masama okay meron kang state of mind affirmatively operating with some motive or self-interest or ill will, ill will for alter, ulterior purposes. So, state of mind siya, nasa utak mo no, siya. Okay? On the other hand, kung gross negligence naman, okay, ito yung definition niya. On the other hand, negligence must be gross. Okay? Nakakadiri. Okay? Bakit siya nakakadiri? Which amounts to bad faith because negligence characterized by want of even slight care, or by acting or omitting to act in a situation where there is duty to act, not inadvertently, but willfully and intentionally intentionally with a conscious indifference to the consequence insofar as other persons may be affected, okay? So, want of events like care. So, kahit katiting na pag-iingat uh, pag ay hindi mo ginawa, okay? Nag- pawalang bahala ka o wala kang paki. Okay? May pa ang ang may duty ka na mamangilam pero hindi mo pinakailaman. 'Yon yung negligence doon. Okay? It denotes flagrant and culpable refusal or unwillingness of a person to perform a duty. So hindi mo ginawa 'yun um, dapat gawin. Okay? That's why you are grossly negligent. Okay? So, yun yung uh, element kumbaga to uh, to make a public officer action to have an action against a public officer okay in this case in this case justice mario v lopez also cited many cases na uh, naging basis niya sa pagpapawalang sala or naging basis ng supreme court sa pagpapawalang sala kay Saldi Ampatuan and uh, cases that shows na hindi naman na prove yung bad faith or negligence okay one of the cases is Lanto versus Coa the court gave due course to Lanto's belated fi filed petition and ruled that her good faith in certifying this allowed disbursement allowed an absolute lack of knowledge absolute lack of knowledge of any irregularities therein constituted compelling circumstances to justify her absolution from solidarity. Solidarity liability. Okay? So, ito, si Lanto, um, head din siya ng isang department, nagkaroon din ng this, this although, sinabi ng court, eh, absuelto siya. Okay? Kasi, meron siyang absolute lack of knowledge. Okay? Kaya, hindi siya, nga, kaya pinawalang sala siya doon. Okay? So, in other cases cited by uh, Justice Mario V. Lopez as basis for their decision, as basis for the Supreme Court's decision, he uh, they cited Hoson the Third versus Koa uh, as provincial governor or head of the procuring entity. Hoson the Third was similarly held solidarily liable in a disallowance because he approved up a contract in favor of an ineligible in bidder. So, sabi ng Koa, um dinadawit nila si Hoson Third as provisional provincial governor kasi um uh, bakit mo daw pinayagan na makasali yung bidder na hindi naman dapat okay pero sabi ng court the court however found that it was not his direct responsibility to check the completeness of the requirements and there was nothing that would have prompted him to be meticulous about it before giving his approval. So nakita ng court na eh hindi naman niya ano eh hindi naman niya duty na i-check yung uh, qualifications ng mga bidders, okay? Nandoon na 'yun sa uh, sa purchasing or sa sa ma sa bidding team, okay sa committee ng bidding. Okay, para i-check 'yon, okay? Syempre kapag boss ka, hindi naman lahat kailangan alam mo, okay? Or hindi lahat dadaan sa iyo. Okay? Ah, uh, dahil nga ikaw yung boss, madami kang iniisip, 'di ba? Dini-delegate mo na lang sa kanila and somehow eh ikaw tagapirma mo ka na lang. Knowingly, knowing that yung mas subordinate mo, ikaw eh, yung ginagawa, okay? So, wala naman daw, sabi in this case, kay Hoson III versus Koa, wala naman daw uh, magpapa-alarma kay Hoson na sabi uh, na maging meticulous or magtanong pa, di diba? dun sa nangyaring PD, okay? We ruled thus, uh, still in the III versus Koa, that it was not unreasonable for him to believe in good faith that his subordinates perform their jobs regularly and check such requirements before it was forwarded to him for approval. Yun nga, naniwala kasi siya sa subordinate niya. Knowing na, alam na mga, di ba, kasi kung ima micromanage mo yan, hindi na yun nakagawa ng na mga ibang tasks, di ba? So, mahirap naman din yun. So, further, the court ruled that assuming the III committed a mistake, absolution from liability was warranted. Okay? So, kung nagkamali man daw si Hoson the eh, pwede pa rin siyang uh, maabsuelto. Okay? Just the same as there was no showing that he was motivated by malice or gross negligence. Again, yun yung elements para maging actionable kung karoon ng action against a public officer. Okay? Amounting to bad faith in failing to ensure completeness of the eligibility requirements. Okay? So, another case said, cited by uh, the Supreme Court through Justice Mario V. Lopez, Kajau versus v. Koa. Kajau was likewise excluded from solidary liability in the disallowance despite participation in the passage of the resolution approving the disallowed disbursement. We ruled the Supreme Court the fact that the petitioner is the presiding officer of the Sangguniang Panlalawigan and the vice governor of Antique does not automatically include her among the persons liable for the disallowance. So, hindi ibig sabihin pag boss ka, kalagi ka kang dawit. Okay, yun yung sinasabi ng court. Petitioner could not held could not be held liable simply because she was the final approving authority. So, yun nga yung sabi ko for the passage of the subject resolution. The actions taken by the petitioner involved the very functions she had to discharge in the performance of her official duties as a presiding officer. So, ang duty lang niya mag-approve. Okay? So, again, she presumed yung subordinates niya, ginagawa yung tama. Okay? She could not, therefore, be held civilly liable for such acts unless there is a clear showing of bad faith malice, gross, or gross negligence. Di ba? Paulit-ulit. So, yun yung magiging doctrine dito kasi sa ating case na sal. Di ang versus commission on audit. Okay? The mere signature in the passage of the resolution still with Kanjau versus Coa without anything more could not be considered as a presumption of liability. Hindi sabihin pumirma, may liable na siya. It should be recalled that mere signature does not result to a liability of the official involved without any showing of the irregularity on the documents face such that detailed examination would be warranted. So, kung iti-check siya uh, on its face daw, mukha namang maayos. At kung may ibang mag-check nun, mukha naman din daw maayos. Eh, walang, mag, walang red flag, kumbaga, para sa kanya na maging met meticulous or to investigate further. Okay so dahil doon pinawalang sala siya. Liability depends upon the wrong committed not solely by reason of being the head of the government agency. Yun yung sinabi ko hindi ibig sabihin na boss ka or kayo department head eh uh, liable ka na. Okay? We stress that public officer's position without anything anything more is insufficient to make such officer the party ultimately liable for the disallowed amount. absent a clear showing of wrongdoing and bad faith, malice, or gross negligence on the part of the public officer, the presumption of good faith and regularity in the performance of the official duty shall prevail. So again, paulit-ulit, yung requisite for uh, an action, for there to be an action against a, a public officer in a disallowance case, dapat may bad faith, malice, or gross negligence. Okay, amounting to bad faith in the performance of their official duties okay so um given na ito yung legal basis ni uh, ni Supreme Court through Justice Mario V. Lopez he applied this to the facts of the case sabi niya sabi ng court it is of record that petitioner had no knowledge or participation in the approval or authorization of the disallowed disbursement okay yung mga cited cases natin uh, earlier sila pa nga yung nag-a-approve. Okay? Sila pa yung dumadaan sa kanila yung, yung papel. Dito, okay, si Zaldi Ampatuan daw, hindi naman siya part ng approving. Okay? Hindi siya approval officer dito. Hindi dadaan sa kanya yung papel. Okay? Much more na dapat siya mapawalang sala. Okay? Sabi dito, there was no, there was even no showing that the question transaction were submitted or required to be submitted to the petitioner for approval. So, hindi dumadaan sa kanya yung papel. Okay, compared or uh, in comparison to the cases cited. Misa, dun nga eh, di ba? Sila nga, sila pa yung nag-approve. Sila yung napa, napawalang sala. Pero ito, siya nga, si Saldi ang patuan. Hindi na nga dumaan sa kanya yung papel. So, mas lalo na dapat hindi siya uh, mas lalo dapat na mapawalang sala siya. Okay? Uh, in fact, none of the documents upon which the notice of this allowance was based were, uh, were approved or signed by the petitioner. The COA consistently found that the disallowed expenditure were all carried out by Patadon as the ORG's ARMM's Chief Supply Division or Special Disbursing Officer with the approval and certification of other ORG officers. So nowhere in that document na nandun 'yung pangalan ni Saldi Ampatuan. Okay? Indu uh, indubitably this circumstance which were not taken into Uh, consideration in the proceedings before the COA evinces a finding that petitioner did not act with manifest bad faith, malice, or gross negligence in the performance of his official duties. Hence, there is no legal nor evidentiary basis to hold petitioner saldi ang patuan, personally liable for the return of the disallowed amount. Ken, kasi kapag may disallowance, kailangan mong ibalik ang disallowed amount. Pero in this case, since napatunayan niya na hindi naman dumadaan sa kanya yung transaction, yung mga transaction na yon o kahit anumang papel, kay Saldi ang kaya siya nang bawalang sala. Okay? So, yun yung um, in contrast dun sa mga cited cases na napawalang sala, hindi naman sila. Again, what is doctrinal in, uh, to sum it up, what is doctrinal in uh, Honorable Saldi ang patuwan versus uh, COA, is that the requisites for a uh, in a disallowance case for a public officer uh, to be liable to be solidarily liable uh, to his support uh, with his subordinates again it is uh, should be with bad faith malice or gross negligence amounting to bad faith in the performance of their official duty so yun know, yung pinaka, yun nga, nakita nyo, paulit-ulit kung binabanggit o nababanggit sa mga kaso para ma uh, para madawit yung head. Kailangan merong ganitong mga senaryo. May bad faith, malice, or gross negligence. Okay? So that ends our uh, 10 and final episode. Pero yun nga, uh, gaya na sabi ko, pwede nyo naman tong i-extend. Okay, may, uh, may, may options kayong extend. Siyempre, um, option number one is, of course, you may uh, avail of the soft copy or the hard copy of the JMPL Digest and then we will, um uh, I will upload 60, at least 60 audio case digest which will be sent to your emails or a link will be sent to your email para ma-view or ma-listen ma, ma listen okay mapakinggan ayun sorry na napak-on niyo mapakinggan ninyo yung uh, yung audio case digest na 60 okay so 60 case digest yon kapag audio case digest kapag kumuha kayo ng soft copy or hard copy ng uh, case digest ni uh, JMVL through sui generis. Okay? Those are 160 case digest, all subjects na yun. Okay? And um, arrange per subject per year. Uh, per year per subject. Okay? Medyo arrange din siya per topic. Okay? Madami kasi nagtatanong kung per topic. Medyo arrange siya kapag pinagsama-sama ko lahat ng drug cases, pinagsama-sama ko lahat ng uh, COA cases and so on. Kada year. Okay? Pero kung gusto niya yung naka syllabus based hindi siya naka syllabus based pero naka arrange siya per year per subject okay so again avail of the uh, soft copy or hard copy for the 160 cases then you uh, you can avail of, and then also of the 60 audio case digest that I will be uploading weekly hindi naman agad-agad kung ma-upload 'yon okay so, uh, babasahin ko kasi ulit 'yan okay also kung ah uh, the, the link will be for the sign up and subscription will be uh, in the comment section. But if you want na totally free siya, eh, tulungan nyo na lang din ako. Tulungan ko kayo, tulungan nyo din ako. Okay? To, uh, of course, boost the YouTube channel by um, subscribing to our uh, to our YouTube channel uh, for every 50, added 50 na subscribers, magdadagdag ako ng dalawa. Okay? For every 50, may dalawang upload na bagong episode. Okay? And then, of course, para mangyari yun, i-share nyo lang ng i-share yung channel para sa mga kakilala nyo magdetake ng 2024 bar exam. Okay? Para maging eligible naman din ako para sa, you know, uh, earnings dito sa YouTube. Okay? Para uh, natuto na tayong pareho and meron pang balik in return. Okay? So, yun. Uh, so, again, for every 50 na now we are at 108. Okay? So, pag pumatong pag uh, nag-150 yan, uh, di two episode ulit. Pag nag-200, two episode ulit. So, ganun yung magiging mechanics po natin. Okay? So, I hope you continue to subscribe, continue to listen, and I hope also that uh, what I'm doing is is helpful not only for me but also for you in our bar journey. Okay. Uh, pa sa pagiging uh, sa pangarap natin maging apugado. Okay? Yun lang po. Maraming salamat. Good day and happy aral.